guayna ta thuanc riu e. Matthew 1 tuang 21 khou kumna hy e: Kamei na mpouh puanc puni, kumna nang rui kazanc Jisu twna phuak nina e. Kalam thu kamei rui kamei nunc ta kaniw paap guay khou rui kalou puni. Jisu zanc hei kabah mpeyna singkhiu e. Hebrewmei lat khou Joshua twna kau e. Poubauhmei hei kaloumei e twmei kabah e. Latdanv guangc ganv khou rih mpeyna adowna, Joshua rui Israelmei guay ta nduangna, kaniw pumtan tii kasa kei makna rih ngam nimei thiak phungc patna, nriatloumei kandih tangh khang saengzayloumeipu e. Tiki kapumc kahak khaengloumei ruina tangcloumei nriatloumei kandih khou, aniu bam nsi singna tiilou khang rui puatmei Joshua, Jisu hei guang khwan the. Tingsaengzaeng Ravguangc lev aniu lungc diu khang rui, rih daic liangmei, paap lev theihmei rih ta karana rui adowlou the. Asei Christmas kum ganv khou, Jisu khou rui tabui makumh gay bam tu cho? Nowmei tigayloumei, kage naimei tiiloumei, hamhmei thei maan kanmei tinailou dat khang rigun bam tu cho? Hei guay kiu ni tiilou bam nuh e. Tiki katuang nthuk liangmei taanv thu, aniu rui kakhanh tangc lakmei thiak khou, aniu panty khatni aniu lung tii kalailoumei hei e. Kamei rui kahilou khang asei Christmas khang ndaanv bam khou aniu lung laalou khou, katuang lam gaymei khatni katuang raeng gaymei tei aniu khou lialou khang huayney bam khou, neihlamei kum ganv dak khou, aniu ta kalou khang guangmeipu kut gulouna, rigunmei padik bam khou, Jisu hei aniu ta guloumeipu e, aniu khang rigunmei e, khatni aniu tuang chuzaenghmei e. Christmas tuang neihla chuzaenghmei meic guayna khang sw diu. Thuanc ku the. Mathiu tu thuanziu adaw hei e. Karaibou Characham padum 16 gu parin 8 kha hei chiuziu raw hei e. Rapiu tu thuanclou, pakandihbou si tu dinc guanlou. Pa aniu kamkheibou hei se zat dungc khu ga dinclou. Jisu khu malumh kheiziu, paap kuak kheimei hina pa nai lungc macham rabuay chiuziu, nrianc kheibou lang tu, aliu chwnwi bam ra bam e. Hei si suang machwnwibou, katambou ha de. Sibou gu agunbou hei, ngambou katang mathiu lang zanc pat ra pathau wibou aliu khu pi khai de. Lutaw bambou machwnwibou se mathiu lang nzanc pat ra, Bible niw aliu tu kachu khai e. Pathau wibou tu luziu, David niw dincmibou kum, niamc kiuziu, pakandihbou si tu madu khaiziu, patian hina se chamei hina khu dinc khai ra bam de. Heibou latcham niw chamei mathiu tu Rapiu khu zu mana guang khai milou. Diwibou tingmik mathiu khu dawbou thiulou. Nking khaimei hina tu thuanc kiu de. Hei mana ze i bating sua, Hebrai pruak 11, padum 11 seu rau le. Zai kanei beze a ma ma anui kahagui be ramme, ze ngau ra mi lung ge ding tip kai be ze de le. Ma ma ngau mak be ramme, ngau ra hang mi lung ge deitow gay be zeu. Kanei beze a, ngau mak be ze ngau ra zai, sizene kasang hang ge anui ning ra le. Size a, anui Jisu lam ge pa ze lungkeu gay le, zai sai gay dai le, zai ringchu kadai de le be ze anui chi le. Zai ne, naka Tingwang ne anui du ku be ze a, anui hang ze gene sai gay le be ze, anui seu be lua ge, kanei be anui da ge pat le zai, anui Tingwang ze hakua pheu be ne puak kak gay de le. Kanei be bam be ze gene anui halung hali, zai hadui kam phum le, zai harui kan si be anui lutaw le. Aipou ta ramme ze kanei be ga di zai na a, anui teu lu lak le. Anui ne ningtow ra be ze a, kanei be a, harui ge bam be ze kadei pei rei, mi ngau hang ge peiwang chang gay be ze a, Tingwang sam kan num be gene le. Aipou samkian e, hei mana ze kanei baeng keu ze bam ra kaseu gaybe pei changlou, tua de le.